Uważaj. D9 jesteście? Dziękuję. Czy tak A czemu ty średnio? grasz babą, Kamil? Bardzo A dobrze. czemu nie? No bo... Co, ty się czujesz kobietą bardziej jak mężczyzną? Nie, ale po prostu... Kto tu wymyślił, aby lecieć? Kto tu dowodził? Ja. Kasia. Nie, ja. Nieprawda. No przecież to Kasia, jest taki super był Ja nic nie rozkaz zrobiłam. od Kasi. Nieprawda, ja się nie odzywam nawet. Mogę zbierać patyczki? Mogę! Ale nie zbieraj tutaj Cześć patyczków. Julio, cześć. Dlaczego? Albo No bo- Julio? Tu nie ma sensu zbierać. Cześć on Szamaneczek, powiedział, witam, żeby wszystko witam. zbierać. No i co my Co tu jest nie tak zrobimy? w tym miejscu? Powiedz mi. Ej, ktoś Super już miejsce. ginął. O, widzę tam, ktoś idziemy sunie też. jak po lodzie. Jest już nasz czwóreczka. Kto to jest tutaj? Dawid. Bąkol. Dawid sunie jak po lodzie normalnie. Patrz. Zatrzymał Gamerzy się. tańczą na lodzie. Czaj Dobra, się, jak- jak pies dojeżdża. Co to było za hasło? Hasło, taki- czasło. Aha, no dobra. O, tam jest, To się o, zgadzam. tam się już zaczyna. Już widzę Na radzionków. pewno Julio. Wjazd na Cidry. Tak? A jest złota brama? To jest radzionku, wesołe miasto koło gór. I ludzie nie wiedzą, co to są te góry. Ej, no, a wiesz kurna. Dawid, że jak my ostatnio stali na przystanku, to ten hop tam szedł i my potem jechali Wiem, razem. bo hopy, ale to jest młody hop, A on jest szpakowaty jak stary, nie? No ale Borocek. może tacy są bardziej, wiesz, męscy. Ja. To On, słyszał. Wiesz co słyszał? No, Kto słyszał? no właśnie. Wiesz od czego jest siwizna? Od To czego? lepiej nie bądź siwy. Od czego jest siwizna? Ja nie mam włosów, nie jestem siwy. O, kuszę znalazłem. Pewnie od masturbancji, jak wszystko. No nie właśnie. Właśnie Ludzie, nie. ludzie na czacie wiedzą pewnie od czego są siwe włosy. Od czego ten pigment się bierze. O, łuk znalazłem. Zostaw Chyba łuk, nie chcę tutaj łuk nie jest dobry. wiedzieć. Jest Ja, jak masz Yoshi wybuchowe siema, no strzały. będzie trochę. No jeszcze chyba, że spóźniony. będą wybuchać strzały właśnie. Ale w innym razie... Nie. Są hełmy w tym domu pierwszym, jakby ktoś chciał różne. Ja dziękuję, fajnie. Ja sobie zrobię do nich kuksu, wiesz? Ej, znalazłem Kurwa supa zrobię do nich. 2 łuki i... Fajnie, wszystko- fajnie, że sam broń mi zostawiacie bez Wszystko niczego. już Dobra, dobra. opędzlowane. Ej, tam oj, Cześć tam. Mike, witaj. Od oglądania Bonkola. Ej, ktoś mi zawarł drzwi Ty- i mi podpierdolą. To ty zamknąłeś drzwi, bo chciałeś wylutować tego kałacha z Cicho, zewnątrz, jaki ty ze nubie. mnie frajer. Ej, ja mam 2 razy łuk i jedno kusza. Chciwość cię zgubiła. Sprawdzam reakcję. Greedy David. Co to? No dobra, Seto tylko nie ogarnął. Policja stoi przy tym, przy willi na górze tam. Od czekania pa, aż stój, Bonkol Kamil. opowie śmieszny żart. Pa, coś ci dam ale fajnego. aleś mi Pa, powiedział weź teraz. Można O, osiwieć, dzięki, aż ale Tylko ja naboje to musisz mam, sam no. znaleźć. No Ale ale żeś mi space dojebał. full, wiesz? No to tu masz plecak leży, pa. Chodź do dużej izby. Czekaj, shred. To jest Gdzie? Czekaj. Mikołaj. Gdzie? On dzisiaj spał Tutaj, cały pa, dzień. na blacie. O, ale jest! Na No. blacie, Powiedz kamracie. No, Coś ty dziś złonacuł na tuba, powiedz mi. vloga o rage'owaniu w grach. No dobra, A i widziałem jeszcze go. coś było? No więcej już nic, bo chciał wciepnąć wideo z Far Cry'a, ale mi zgłosili 6 minut piosenki w jednym momencie i Ja, sobie w a dupie. pewnie 6 minut, a muzyka trwała 30 sekund. No, w tak każdym jest. razie tak wyszło. Tup sto hopy, ty za darmo nie będziesz ciurał. Za to jutro w dupia 3. Bo Nie. co? A żeś dał do usunięcia je? No doł, ale to się pewnie nie zrobi. To pewnie nie usunie się. No, To już prościej jest usunąć co inkrze. chcesz? Gdzie jesteś? No, Jaka no. willa na górze? Ej, kurde Seto, ty jakbyś Simsy grał, nie? Dlaczego? Był jako willa, jaki basen. No a co, stary? Nie A czy- mogę się fascynować grą? Ej, ja pamiętam jak JJ Joker robił coś takiego. Nie? Z takich klocków robił. Co to JJ To jest? nazywa... Robił JJ Joker. Minecraft. Minecraft. A to. Ej, A. policyjny Coś samochód kojarzę. jest w willi. Jest, kojarzę. jest. Właśnie, Yoshi. A czy ktoś w willi jest? Ej, a ty Bo- sobie w końcu, Kamil, nie wziął tej pompy, nie? Nie wziąłem pompy w końcu. A ty się, ci powiem, dobry aparat. Jezu, ktoś wszedł do policyjnego. Oj, oj. Proszę nie robić wow. Oj, oj, robi. To jedyne co muszę porobić, bo nie ma sparków. Nie, mogę rozwalić też samochód. To możesz Możesz. może na pych pójdzie. A możesz nie strzelać, bo to jest straszne.
O, piździk jakiś taki Ej, mały. ty masz jakąś broń, Kamil, w końcu, czy ty tak? No mam Pojechał. takie pistoleciki małe. Ale patrz, Siemano, ty, Przemysław. jak ty to robisz? Tu leży ARK, leży pompa, ty w ogóle Gdzie? też lutujesz? Gdzie No w leży? domu takim dwupiętrowym. No a gdzie? No tu, nie widzisz? No tutaj, Tu, no. kurde, dzięki. Pokazuję ci palcem, nie widzisz? Aha, a jesteś śmieszny? Czekaj, ja Wiem. muszę wiedzieć jak się nazywa. On się Nie był nazywa taki śmieszny, to bym nie streamował. Nie ma tego, no. Mr. Pa, Seto jest duży Agele. dom z garażem, taki jak angielski, taki z kamienia. No jestem tu, tylko... No i leży A tam jest. ARK. Panowie, my musimy uciekać. W jakim kierunku? Gdzie jest ten samochodowiec? Dalej. Kolem. Lutuję. Wy tam siedzicie w jednym domu cały czas. No nie siedzimy Pozdrawiamy właśnie, biegamy. Woliego. To dobrze, to I lutujcie. za- Seto wie na czym... Lutujcie szybciutko. U mnie się pytają, czy Seto wie na czym polega ta gra. I ja nie wiem co odpowiedzieć. Na szczerze. A jak Eee, myślisz? ludzi. Ja myślę, że jeszcze trochę nie. Bo Nie u no, mnie no wie. ktoś się pyta w tej grze o co chodzi. Przepraszam, ale czy o co w tej grze chodzi? Jak się ktoś u mnie zapytał. No, Czy to, możemy żeby- tłumaczyć? prosić taksówkę pod... Żeby wygrać. Ja muszę zadzwonić po taksówkarza. Czemu ja nie mam... Czemu ja plecaka nie mam? Seto, dobrze, że tak wolno naciskasz, wiesz? Bo byś mi kałacha wziął. Nie, ja nie mam tego, ja nie mam slotów, wiesz? Mam takie A duże to przecież broni. plecak tam fajny jest. I Właśnie, tutaj gdzie jest plecak, bo ja duży. też nie mam. Ja mam taki zwykły plecaczek. Taki, No nie mam Ciu, ciu. żadnego. Taki ciup, ciup, ciup. no, czekaj, bo to jest znalazłem kask. O, jest Gdzie tam. wy jesteście? No, Tutaj jesteśmy. takim domu. D9. Tutaj. Tutaj w takim domku, to znaczy gdzie? No na D9. No, ja pokazuję palcem, ale to nie działa chyba, Dalej tak w jakbym tej Klausa. willi? Ten żart już się wypalił. No, tu jest dużo. To ta Kasia. Jest co ona jednorazowy. tam? Generalnie. Gdzie był ten plecak? Tu To jest jest. cała wioska. jest lepszy My plecak jesteśmy niż w tej mam? wiosce, Kasia. Jasio, siema. Grey Najlepszy backpack. jest military backpack. A grey a orange to jest to samo. Kto jechał na kładzie teraz? Ja mam blue. Ja. A, bo chciałem cię zastrzelić. No to Jak brawo. kurczaczka. No i No, co ale może Kasia? mogę strzelić, tak ładnie masz. Nie. Szkoda. A spróbuję jednak. Ej, mam granat. Jak to wyglądało? Tragicznie. Dupła. Chyba się chłopie pana zrobił. Ej, ale jak ona Mam w ogóle granat. wygląda jak jedzie na tym. Co? Czy kobiety oglądają gejowskie porno? To? Żeby było, żeby dwie klaty, żeby były chyba, wiesz? Nie wiem. Kasi się Co spytajcie. ty mi tu robisz? Idź stąd. Jejku, coś ty się przestraszyła. Ej, musimy iść, panowie i panie. No, dobrze? gdzie jest Bo- samochodowiec? Gdzie idziemy? Na końcu wioski. Ale na którym końcu koń... A wioski. tutaj, dobra, widzę. Gdzie ma Michał? To jest jakiś obalony dom. Jaki? Obalony. O, balony? Ale ty godosz po naszemu. Jeszcze Taki powy... trochę się zapada, no. Dobra. Kto kierowcą będzie? Ten No i muszę ten. jechać. Proszę, Jo jest proszę kierowca. mnie wpuścić, bo muszę... To Aha. jest kierowca. Bo zdupi mi tyta. Kto kierowcą był? Kto kierowcą będzie? No, kładźcie samochód szybko. Ej, podobno... Nie, podźcie do auta wszyscy. Nie, bo ja się zżygą na tym. Dobra, to wszyscy do auta, wbijać do auta. No. Ale wszyscy mogą wejść? No, No, mogą, mogą. mogą. Mamy Tylko teraz. zabierz z niego sparki. Ha, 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 gówno, ja jadę na kładzie. No to jedź. W ogóle Trzeba on było umie powiedzieć. stoi na dajcie- tym kładzie. Ja jestem tym, ja jestem jak się nazywa pilot? Samobójcą? Nie, pilotem. Najwyżej go W ogóle odstrzela on jeszcze. u mnie jest taki bug, że on... Panie pilocie. że Ej, Dawid ten stoi na sekund. jednej nodze na tym kładzie. Ale to się nie pojawia w sekundzie. Spokojnie, Tu zdążymy. No 5 sekund teraz. Ale to nie od krawędzi ma... Kamil, spokojnie, nie nerwuj się, to idzie długo. Długo idzie? Długo idzie. My musimy na N jechać, na N. O, patrzcie, kemping! O matko. Kurde, Kamil, ty nie jedziesz na zieloną szkołę? Kamil zwiedza. To jest tak zwany podróż Kamila. Tourist. Kamila zawodowego. Zawodnego. Ej, domek taki fajny, jak z chojrak. Jak z dzieckiem, nie? Jeszcze brakuje jakby krowy były za oknem. To już... Jeszcze możemy jechać. Ej, jo. Tak myślałem. Ej, panowie, bo chyba potrzebuję... A nie, jeszcze nie potrzebuję. Mamy dużo fuela, jedźmy do środka mapy. Jedziemy. Nie będę oszukiwał kobiety. Ale po co do środka mapy, jak strefa jest nie w środku mapy? O, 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 o.
Uwaga! Ej, tutaj są... Beda żigą takie- chyba, nie szalontejcie tak. Memuli. Ja mam wrażenie, ale tutaj są niezagospodarowane rejony. Tak. No Ale- tutaj to prezydent Krakowa A w pewnie Polsce tutaj też są pieniędzy znajdzie. niezagospodarowane. Na razie niech ze smogiem se poradzi. O kurwa. Ze smokiem. Widzieliście? W Tak, TVN24? tak, tak. Panowie, ja potrzebuję waszej pomocy. Taki się ze stanęło? Skyrim. Wiedziałem. Zepsułem samochód. Tak skończy. Przykłada? Jaki Samo samochód? paliwo będzie. Jestem jak żółw, który się obrócił i nie może Ciągnij wstać. paliwo. Tak zwana biedrona. No, wyciągnę. Gdzie jesteś? Za tą górą tam. Uderz we mnie może. O, tu jest Ale coś. się A pali. tam jeszcze próbujesz. Palisz się. No chodź szybko. Dawaj. Dobra, jadę. Ej, jak wy się tam zmieściliście? A, bo to 5 osób, dobra. Na kolanach. Aha, oszukałem jak powiedziałem, że wszyscy do samochodu. No to wtedy oszukałem, tak. Bo chciałeś wziąć... Ej, ale ktoś ma długą szyję w ogóle, ten pasażer. U mnie tak to wygląda, że ktoś ma taką szyję długą. Ej, kto O wyszedł? Kto Jezu, wyszedł? przepraszam, ja. Cofnij, cofnij, Chodzi cofnij. o tego z przodu? Tak. To ja. proszę to. Już. To wystaje ci głowa przez przednią szybę generalnie. Właśnie- No Nie, u mnie ja mam- cały Dawid wystaje przez dach w ogóle. No bywa. To nie cały dach. Straszna choroba, ale bywa. No to może 2 tak. na 10 pół. ta gra. No ale Gdzie jest ten dobrze. gaz? 31 zostało, a Nie ciekawe ma, czy to tam... tylko Ja nie oglądałem. Ciekawe czy Bo druga podobno grupa dziś żyje. W programie telewizyjnym było 4 Ma ktoś youtuberów. może naboje do AR-ki? Tak, dam ci teraz. Super, dzięki. Którym my jedziemy? Na N jedziemy, tak? Czyli jesteśmy w C7, to Cześć nam jedziemy jest, na niech trzymaj się, C6. dobrej nocy. Jesteśmy w C6. Tu jest jakiś Bundzik Farms czy coś Nie, takiego. tam nic nie ma. Jedziemy do Ja się tam nic Pleasant nie ma, Valley. to taki silosy i tam nic nie jest. Wy Idźmy na pajace przygodę. nie poczekaliście na nas, dołączyło nas do innego lobby. No No, to życie. wy normalnie żeście zdupili i jeszcze nas od pajaców. No trochę kultury, bo się Cześć. bany posypią. Bo ja już chodzę cały. Na NE chyba musimy jechać. Pamiętajcie, jak ja już No, cały ale chodzę, to już Chcemy wejść do miasta generalnie. Cześć A, hasełko, chcemy. witaj. No nie, bo tam zabijają zazwyczaj. A, okej. dobra. Czyli my musimy zaraz, bo tutaj jest toxic gas i tu nam się zbliża, a ten okrąg to jest gdzie się To tam nie zatrzyma. ma taktika. Gdzie się zatrzyma, tak? Tak. A, okej. O, O matko. Co to O! za wstykanie? Upsi. A wzdychłem, bo mi ciężko, bo mnie szelonto w aucie zarośnie z heftą. Bez Go łokcia. nie da popchnąć. pisarek przez okno. Ale piłuje ten samochód. A kto siedzi na środku z tyłu? Ponkor. No to obzigą cię, Dawid. No dobra. Nażigą ci do kasku. Daj mi kask, my nażigą. My C5. Czy jesteśmy bezpieczni? A, ja już wiem, coś ty taki był Tak. cichy, coś ty tam Tak, sznupał. jesteśmy. No bo No, co ja mam robić? ale to już było. To już było. Boło? Ale ta jakieś pani na jest czaty? taka z twarzy średniawa. Było. To już za niedługo będzie tak, że nie będzie takiego gifa, co by go nie było z babą z cyckami dużymi. Mhm. A co, Ja tylko zostanę z z dużymi małymi. są wrzucane? Nie ma z małymi? Nie ma zmarł. Nie ma z małymi. Co to musisz tam być? Jezus. Dowej. To jest naprany i jedzie, kurde, tym... Rakot. O! Ej, Prawda. zażartowałem, przepraszam. Zgasło. Zepsułeś. Trzeba popchać? No zgasło, się no, gdzie zdupcyło? chcecie jechać? Jobeda Po co cis. dalej? Nie idzie. Weź, bo się schewtasz i zesrusz. O. Sala Mix korzyści. punta. Uważaj. Dawno nie było Żyda mojego na live w ogóle, mojego podręcznego Żyda. Na co czekamy? Nabitego na kijek. Aż się pokaże następna strefa. No właśnie. dobra. I dalej jesteśmy dobrzy. Dalej jesteśmy dobrzy? Ile zostało? 24. Subskrypcja czy donate w takiej samej kwocie. Znaczy opłacalny jest donate. Po No subskrypcji To dostaje ammo do połowę. erki chcesz Kaziatek. No, Ile byś tego chciał? Wszystko. Wiedziałem. Wiedziałem. Kobieta, Kobiety, kurde. nie? Już aż wyjdę, bo mnie nogi bolą, muszę sobie porobić przysiady. Ej, patrzcie co mam. Wróciłem. Co masz? Ktoś mi to zabrał. Ej, a widzieliście, że tu rośnie marihuanem? Oddawaj, Niklaus. Co oddawaj, Niklaus? Wziąłeś mi ten. Co ja wziąłem? Przecież ja ledwo Ej. wyszedłem z auta. No to wziąłeś, no. Nic nie Mikołaj. wziąłem. Widziałam. Słucham.
A czy jak ja na przykład nacisnę, żeby Świnia. odbezpieczyć granat, to i będę go trzymał w ręce, to on wybuchnie, czy nie? No to se spróbuj, a ja odbiegnę trochę. A jaki masz granat? Zacznijmy od Jaki mam tego. granat? Ale Już ci powiedzcie mówię. mi, co wy wyrabiacie, czy my gramy? M67 frag grenade. To nie, to to nie próbuj. Czyli jak nacisnę, żeby się zamachnąć i go będę trzymał, to wybuchnie. No nie wiem, ale... Jak Czemu ty się w ogóle zastanawiasz nad takimi rzeczami? No bo to w grach było różnie. nie? O, Dawid, no, no nie gadaj tak. Czy my są bezpieczni? Kto strzelał? Nie ja. Ja już się chowam, kurde, do tego. Idę na grzyby. We need some action. We need No some możemy action. pojechać do miasta jak chcesz action, ale... Ja myślę, żebyśmy to wygrali. Ile osób zostało jeszcze? No wszystkie, znaczy 22 oprócz nas. Jak to? Mamy gościa, słuchajcie. Gdzie gość? WSW, strzelam. Dwóch gości. Chodźcie tu, pomóżcie. Dobra, zabiłem jednego. Drugi na górze samej. Jak się leży na ziemi? Z. Z. Trzeba krzyczeć tak. Seto pierwsza rzecz. Jak się Friendly, położy friendly, piłki? no weapon, no weapon. Ręce do góry jak klasy te. Hände hoch. Jest gościu. Ja Dostał. nic nie widzę. Walcie w niego. O, zabiłem. Dobra, zginął. Nice. Nice. Idziemy lutować. Ja idę lutować. Ja idę po swojego. No, Jolo. uważajcie, bo... Kto nie ryzykuje, Samochód. nie pije piccolo. No, ty lepiej z tym szampanem to... Cio. A lepiej Ej, ci się mogą jeszcze mieć fuzekle. kolegów. Wszystko mi się lepi, cała izba mi się lepi. Ja. Ale oni mogą mieć kolegów, ty. No właśnie. No to co, A, to oni z kolegami. Rzucili. Jak tacy frajerzy zginęli, to się nie dziwię, że nie, nie mają ma kolegów. nikogo tutaj. Są No, frajerami. te luty były. A tam Zniknęły. jest, ten był mój, żeby nie było. A to widzowie byli. A to widzowie byli. Ej, Niklaus, bo toxic gas. Co to Ale to Xigas? jeszcze nie tu. Nie nerwuj się. Jak on była dużo rzeczy. Ale to jest, weźcie se, ej, co wyście tu przyszli? Wyście zabili go. AR-ka. No, Seto, tyś miał tam zostać niby. ej, Seto, tyś miał leżeć, bo się pytałeś jak się kładzie, nie? Ja zabiłem się hopa, a ty położyłem, sobie go będziesz stary. lutował, no. On tak dopełzał chyba szybko, Seto. Jak glista from... Piczka. Kontrol tam, Pasza. gdzie jest cel na smakołyki, to powinno być 30, bo wczoraj... No. Ale ja tego nie dopisuję. Ładnie. Nie dopisałeś czegoś. Nie, system nie działa automatycznego Strzelają dopisania. To się ręcznie wpisuje, nie Niklaus? A ty No ja- ręcznie to... znaczy ty z co SMS-ów. możesz? No. Ale to z SMS-ów to ja nie, kurde, bo to jest spam. Tego się nie da wyciągnąć. Poza. No ale można wpisać ręcznie. Ja Można podsumowuję na wpisać. koniec live'a i wpisuję. Dobra, to co, jadymy stąd? Jedziemy? Jest Niech się bezpiecznie. zamknie strefa. Już się kończy. Jest to widoczne na innej scence. Dobranoc, Klaudek. Jedziemy dalej. To musimy do miasta. Jedź, Wszystko szamanie. do miasta. Objeżdżamy miasto, czy jedziemy do miasta? Cygański. Objedziemy. Czyli jedziemy Jeszcze na... ktoś powinien na tamburynie północ. grać. Dobra, ja będę śpiewał. Cygańska jesień szumi wkoło nas. Będą bombować. E15 zostało. Trzeba by to ugrać też. Tak mi się wydaje. Czemu by nie? Gdzie jest miasto? A kto prowadzi? No, SE, ja. O, to dobrze, już myślałem, że Kamil. O, właśnie, dajcie mi poprowadzić. Nie, to następnym razem. Teraz nam za dobrze idzie, żeby to zdupić. 5. Tu już jesteśmy bezpieczni już w sumie. D5, ja to Oj. sprawdzę. Opowiedz jakąś historię po Śląsku. Ja mogę Ej. powiedzieć, co się stało na Śląsku. Ale D5 to jest miasto, dlaczego my nie jesteśmy w mieście? Ale Zaraz powiem, czekać. nie tylko miasto. My A, jesteśmy tam w tym takim... Ja mogę opowiedzieć krótką historię po śląsku. Uwaga. Antek buła, wlozna ruła. Ruła pękła, żyć się zlękła. Dziękuję. O, Wspaniałe, Niki. No wiem. Bombardują! Tremendous story. Story. Tak, Patryk, tam była ta piosenka między innymi, ale jest to piosenka Anny Jantar. Tak w ogóle. Anna Jantar Wesołowska. Prawie. Chowaliśmy się w krzakach? No, Kamuflaż. no tak średnio bym powiedział. Nic nie może wiecznie trwać. Patrz.
Nic nie może wiecznie trwać. Proszę nie La, la, zdejmować la, la. kamuflażu z samochodu. Cześć Izdin, witam cię, co to za viewboty? To są realni widzowie. Jakie Popykaj ty, wiboty? Miszkus, na Śląsku, synek, pieremie. Kraków to wciąż Śląsk, ale ja nie z Krakowa. Chyba w Krakowie był smog. Nie ma, dzisiaj się pytałem mieszkańca Krakowa i okazuje się, że z racji tego, że w całej Polsce padało w nocy, to wszędzie powietrze było świeżutkie, czyściutkie. Tak. I wiatr był bardzo taki mocny, ale dzięki Wiatr. temu też troszkę... Wiatr się mówi? Po Wiatr. śląsku. A, wiatr po śląsku. To generalnie słuchaj, jak my popełniamy błędy językowe, to zawsze możemy powiedzieć, no ale to po śląsku. Ale często No. ludzie tak myślą, że to jest jakiś błąd, a to jest po śląsku po prostu. No tak, a ja też nie umiem wytłumaczyć, wiesz, jak No na przykład właśnie. ktoś mówi, "Ej, ale Cześć, czemu Aga, ty tak z witam. błędem mówisz?" Przyszła Aga, moja tym razem. Która? Cześć Aga, pozdrawiam. Cześć Ale- Aga. Ale która Aga? Aga M. No, Ale ta jedna z tych których twoich, bo ty masz kilka ich, nie? o, Ta podstawowa. podstawowa. Jedna. Co? jedyna. Ta podstawowa Aga. Super Aga, jesteś teraz podstawową Agą. Basic Aga. Czy oni mieli ammo do kałacha? Ci dwaj, których zabiliście? Jak się skrzynki otwiera? Klucym. Kluczem. Lucym. Aha. Albo wytrychem. O właśnie, jak jest Izdin, to Izdin weź tam odbanuj tego Nie rzeźnika, ma bo łoki. go zbanował Broda, a ponoć za niewinność, tak słyszałem. Ja wczoraj zbanowałem 4 osoby. Też za niewinność. Nie, wbiłem, patrzę na moim kanale na TeamSpeaku, siedzą osoby. No to mówię, siema. A oni mi morda, nie? A to ja mówię, To cześć. co wy tu robicie, nie? Co wy tu robicie, bo to jest mój TeamSpeak. Ja chyba twój, jak się namalujesz czy coś tam, nie? Mówią, ale mówi, a weź spierdaj, bo my w coś gramy, nie? A ja mówię, no to zobaczymy. I pobanowałem ich i tyle. Dobrze zrobiłeś, Bąkol, trzeba Kurde. tępić takie Dobrze. zachowanie. Ej, a wiecie, że dzisiaj, jak się nazywa ten program, co zapraszają się ludzie na kolację i potem oni oceny takie tabliczki wystawiają? Kocham gotować. No to oni dzisiaj w No- ugotowani. No ja, byli. dzisiaj był tam, Wardęgi był- nie no Wardęgi, nie, był ten, ten Adbuster. Warga był, Adbuster, Jakaś jakieś dwie babki. Szafiarka i ta była, mówiąc inaczej. A ta jedna to była jakaś chyba pseudo-szafa, no nie wiem. No, się zostało taka szeroka? 10, czyli po 2 na głowa. Po 2 na głowa i jadymy z tym. Siema Being. O Boże, Being, ty żyjesz. Dobra, 9. Dobra, to co, jedziemy? Gdzie jedziemy? Po co? Bąkol, dostałem Kogoś bana zabić. Jasio Leszczyk. Dostał bana kilka minut temu. To co, jak już unban, no to teraz wszyscy się będą głosić. Ej, a to może mnie odbanujcie, może mnie. A Izdin nie ma co robić, tylko kurde unbanować. A on właśnie nie ma co robić, więc wiecie, to, że mu dacie zajęcie, to on powinien się cieszyć. Roka nie ma, Adama nie ma, Izdin szaleje. A nawet nie wiedziałem, że Adam też poleciał. No poleciał. Poleciał? A ja widziałem, bo na Inście był, a jeszcze na Linkin Parku, kurde, to tam wiesz. Wszyscy stuleje popękały wszystkim. O, pękła. O kurde. Ty grasz na Krakowie, nie? Teraz usunę wszystkie bany do... Czy można z tobą grać nie mając mutacji? Można. Jeszcze ostatnio... A ja tak pytam, ale co, że masz trzecią rękę i będziesz cheatował, czy... o co bo, chodzi? Może w Falloutie się urodził, wiesz. Pieron wie. Pieron wie. Żeby w ogóle nas tutaj nie zrobili w PUP od S albo SW albo SSW. No szaro. No może być na szaro jak chcesz. Bąkol, czemu się zakradasz od przodu samochodu? Widzę cię. On poleruje pas startowy. Coś leci. To zabrzmiało. Zrzut będzie. dosyć. Będzie zrzut. Ej, ale nie stójmy w miejscu, O! może... Samochód! Gdzie? Kurde, nie, no tu stoi policja. A, to my. O! Potargało je. Jedziemy? Dawać, ja chcę zrzut. Zakon. No zrzut. Nie ma. Ja już No wsiadam. jak nie ma, jak leci na NNE. Gdzie? No Same NNE. maczety grają podobno, dokładnie. Turlaj nie dropsa, jest- turlałem. No to wsiadaj. No to wsiadam. No i gdzie jest rzut? No NNE, na, idealnie na wprost ciebie. A, dobra, tak daleko. Podobno A. jak wejdziecie do Wisły, to dostajecie mutację, bo Wisła jest taka czyściutka. A jak wejdziesz do szarlejki, to nie wejdziesz, bo za gęsto. Kurwa, no, nie wejdziesz.
Ile kosztuje ban na TS-ie? No ja ci to mogę na przykład za stóweczkę Właśnie, załatwić. Dolej paliwa Bąkol tak szybko teraz, zanim podejdziemy pod zrzut. Czekaj, muszę nalać. Zyp. Dobra już. Wspaniale. Metro Division. W natarciu. Jak my to wygromy, to robimy coś szalonego. Dobra? Co Śpiewamy. takiego? To ja się umawiamy Musimy się z reklamy. czatami swoimi. Jak wygramy, to donate. Każdy do siebie. A jak przegramy, to większy na otarcie łez. Biznesowe podejście. To nie jest wyzyskiwanie widzów? Nie, to jest oferowanie dobrego Kontentu. kontentu w zamian za wspieranie finansowe. No i tyle. Wyzysk to Dobra, bym było jakby, A nie wiem. jaki mamy kontent? Jedziemy po Dobry ta mamy? skrzynka. Znaczy, O, ja mam spokojnie, dobry, a jaki chcemy. ty masz, to ja nie wiem. A my Już tylko to gramy w nie gry wie jaki ma przecież. kontent. Dobra, 2 odważnych wylatuje i idzie lutować, a reszta w aucie, żeby przynajmniej 3 przeżyło. Jak ktoś nie ma tej maski, nie? To tam Kurwa, będzie jaki dzisiaj na hełm. Dobra, ja się zgłaszam na ochotnika. O, pierzin. No ja Dobra. tam biegnę. Ma szybciej. Lutować, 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 go, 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 dzida, dzida, dzida. Jaka dzida. No daj, no wyskakuj. Nikas, Przecież- za tobą. No nie wierzę ci. Uuu! Całkiem spoko. Jakby jesteśmy do odstrzału, nie? Dobra, No szybko. To jest, to jest. Jak zdupiony. kaczki, bierzcie Nic co tego ciekawego nie zbieramy. było. No to spoko. Masz skin na hełm też? Samochód na górce po prawej, jedziemy ich sprać? Kaj na Jedź, jedź, górce jedź, po prawej. A jest, na samej szczycie, no. Uwaga, bomby będą na nas prosto. No, Aj nie no. jedź, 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 lewo, lewo, lewo. Kita gaz. Co ty, tato? Kita Przecież gaz. nigdy nie spadają tam, gdzie leci samolot, tylko... Akaj. Widzisz? Rust jest najlepszy. No ale ja już w Rusta nie gram. Ja już jestem za duży, żeby grać w Rasta. No i co tam było w tym czasie ciekawego? Był fajny plecak. A coś takiego, nie wiem, amunicja może? Apteczki? Było. Jak Wziąłem. ustawić ten HUD? Nie wiem, mi się to automatycznie odpala po wejściu do gry. Który to życie... Dofinansowanie tak? twórcy To nowych jest H. mediów na rzecz krzewienia kultury regionu. Ej, to ja mógłbym to dostać w sumie. A gdzie, skąd ty takie masz? No ty nie, bo ty nie krzewisz żadnej kultury regionu. Jak to, nie? No jak kultura Zagłębia? Jaka jest kultura Kultura Zagłębia, mi papugi. powiedz? Ale widzisz jaki ty jesteś, ty cały czas tylko Ale ja się, szydzisz. ja się ciebie, Szydzisz i po prostu- ja nie szydzę, ja się nie. ciebie pytam po prostu, no. Nie, powiedz po mi, to prostu już nie ja będę. widzę w twoich ustach po prostu... Co ty Kultura widzisz w moich Zagłębia. ustach? Wiedziałem, że to padnie. Wiedziałem. A, bo ty się przewrażliwiony, ja się pytam tylko. A Ja se, jestem przewrażliwiony. ja se troszkę tak śmieszkuję przy tym, a ty już jest cały Dzisiaj obrażony. coś żygać powiedziałem, to o szklifcu, No bo kurde. normalnie nie nerwuj mnie, tak nie wolno, bo to już jest obraza religijna bez mała. Kultura Sosnowca, no to też pewnie byś znalazł jakiś content. Może i jakiegoś odbiorcę jednego. Uwaga, dostałem od Ani pytanie, to Bonkol ma takie fajne ry? Nie, to Kasia. Nie. To Dobra, ten, przynajmniej jedziemy, bo to nie jest tutaj teraz. ten od Tuska. Wiecie, ja się Hop, skradam. hop, do środka. Już jestem. Kurde. Coś leci. To testowiron chyba. Bomby Kolejny pewnie... Nie, to bomby. Jak szybko leci, to bomby. Ej, czy nam... Jak mocno furga do bomby. Ja rozdup to auto. Czy ja mam ci przypomnieć teraz do czego Co oznacza na wierchu, bo nie jestem pewien. No to nie jest szczególnie trudne do myślenia się. Nawet jak ktoś jest nawet z Zagłębia. No, troszkę jest leszczykiem. Tam jest gościu na górze w tym, Jaki kierunek? no w tym samochodzie. W jakim samochodzie? Nieważne. No tam jest samochód na górze przed nami. Nie widzę. To ja tam jadę go, ja go dojadę, leszcza, kurde. O tu. O i nawet biega sobie tam. O, to może no to tam. Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie Ja jest? może Dobra. wysiądę. To jadymy. Ale Dojadę. chcesz tam strzelać? Nie no, podjedź do niego Czekaj, i go zobaczmy, czy masakrujemy. jesteśmy w bezpiecznym miejscu. No jesteśmy w bezpiecznym miejscu. Po co Tam tu jest przyjechaliśmy? dwóch typa na górze. No, Faktycznie. I ciulają. Strzelają do nas. Ale nie do nas Nie chyba. trafią. Chyba do nas.
A ty nie cylniesz nic stąd. Bonkol, no nie sam jest tak daleka. W ogóle jak to u mnie wygląda? Jak on trzymie te... Powiem tak, tam jest 2. Więc gdzieś jest jeszcze 7. Dwa? I nie trafiasz, ale nie słyszą. To i za autem. Panowie, Walimy aż mu te auto wybuchnie. ja bym Ej, powiedział... czekaj, Niklaus, ty strzelej, ja będę jak Jesteśmy profesjonalni źle, snajperzy, ja będę patrzył, no, gdzie Siadajcie. lecą pociski, strzelej. No, Siadajcie. No, wyżej, Niklaus, wyżej. Trzech tam jest na górce, trzech jest na górce. dobra, to wydupiamy. Czterech na górce jest. Ja chciałem A, powiedzieć, że oni nie będą... Cześć, Areczek, a my witam. będziemy. chodźcie. Dawaj, chodź do auta. Bonkol, nie trać amunicji. To czekaj, ja muszę sobie wziąć kałacha. Ale Tu ty jest jest strefa. Kamil normalnie szporobliwy, ci powiem. No ja To nie ja z wiem, ja pistola. się wczuwam, Uwaga. a wy kurde... Szporobliwy. Dać ci granata, żebyś tam rzucił. No, lekko dorzucisz, myślę. Jak kopniesz, No. ale... Siema, Aga. Pem. Próbuję pobić rekord w najdłuższym strzale z tego, z pistoletu. Teraz będzie rekord na przesiecie w gazie. No nie, no jesteśmy dobrzy, oni są w gazie. Oni będą w gazie za chwilę. To co wy tak w tym aucie? Nie siedźcie w aucie. Macie dużo ammo w ogólnie, żeby mieć na bitwę potem? Mam ja mam dużo. 15... No właśnie. Nie masz za dużo ammo do 60. kołacha? Ja? Wsiedli do samochodu, a dwóch jeszcze biega. Niech przyjadą tutaj. Friendly, no weapon. Nymfa, siemaneczko, nymfo. Donko, masz jakieś ammo do kołacha? Nie, do kałacha to Jadą. tak dla Nie wiem siebie. czy na nas nie jadą. Dobra, przygotować się, każdy za inkrze drzewo. Kaś wydupili? No. Ej, ale coś leci. To jest Objeżdżają. rzut, Nie, to jest to jest paczka. rzut. Jadą nas od N. Dobra, chodźcie Od do N? samochodu. No to jedziemy Na do pewno. samochodu. No bo tam jest kurka, nie widać jak oni jadą. Gdzie mam jechać? Akcja trzymać na Dobrze E4. jest tak na SE albo na E, Na SE. żebyśmy się nie dali objechać. Nie? Bo to jest generalnie strefa, gdzie jesteśmy. Jeśli w nas wierzycie, wpisujecie kapę na czacie. Lewo, A u lewo, mnie lewo, wszyscy lewo. piszą pieremie. Lewo, Pieremie. lewo. Skręcam. Czujecie te emocje? I oni tu gdzieś będą pewnie zaraz. No to jadymy. Patrolujemy O, teren. no właśnie! Nie, oni wysiedli. Wydupię Wow! tutaj. Nie pieremy się, wydupię. Najgorsi. Dobra, ja wysiadam, będę strzelał. Dobra, wyłaźcie i za drzewa. Wspaniale. Ej, snajper jest tutaj! Zabiłem snajpera. Dobra, następny zginął. Ile jeszcze jest? Zostało? Ci zginęli, ten cały team zginął. Nie, żyje jeden. Dobra, zginął ostatni. Ło! Rakot to jest, powiem ci, mała strata jak na taką operację zaawansowaną. Zostało Dobra, ja 4, tylko jest szybko dobrze. wezmę i wydupiamy. Macie ten samochód? No dobra, tam jest. Weźcie sobie ammo z moich zwłok. Albo z ich zwłok. Pierre, widzieliście jaka akcja? Teraz 4 na Gdzie wy 4. jesteście? A tam jesteście, dobra, ja jadę do was. No jest tu, Uwaga, jadę do was. czekaj! Dawaj tym samochodem. Dobra, jedź. Sprało, Niech nie? ktoś tym prowadzi. No, go. Siemasz Mijek, witam cię MVP. Kurde, MVP moi drodzy, easy, jedziemy. No jedziemy czy nie? No to... No Dawid prowadzisz. A ja? Aha. No, Are you ready? ready, Bo steady. bo my nie musimy jechać w sumie, ale czy my chcemy jeździć? Ale nie zostańmy w dole tutaj, to jest złe miejsce bardzo. Z dupy miejsce, no dobra. Ja sobie użyję apteczki, wiecie? I jada. A podobno jak się wejdzie w to zielone, to się zostaje Hulkiem. No, tak jest podobno, ale to nie w tej grze. To jest U mnie Adik napisał 4 na 4, ale wy macie seta. O, no Adik, nie O, o. mów tak. Ktoś Przecież- dupnie. O! Wow! Ej, mam Spoko- 29 życia No mam. dobra, też. lećcie się. Macie, Ja aż, nie musicie ja wysiadać, aż nie wyskoczyłem z wrażenia. Ile razy mam użyć tego? Jedną apteczkę sobie weź. Ej, dawać, A ja mam dawać. tylko gazę jakąś. No No to... to ja ci Roztakuj to, to się stakuje. ja ci rzucę apteczki, macie.
Jedna Dobra, leży, tą druga gazą się leży. używa, Ale bierz, spoko. kurde, Seto, się ucz najlepszymi itemami grać. Nie mogę. Kasia, a ty jak tam? Czekaj, to jest Seto, czy kto to jest? Super. z tyłu Masz ammo, bot? masz wszystko? Ja. Dobra. Dobrze. Seto trochę tak jak z Hotline Miami wygląda. Dobra, jesteście gotów? Zostało jeszcze 4 została. Ale cudem został samochód w całości, nie? Bo żadnych obrażeń nie dostał. No nie, no dostał 12, nie, a nie, on miał 88. 2 na 10. Popatrzcie, ktoś mapę, nie wiem czy okej. A, my jesteśmy w gazie niepotrzebnie, Ej, dobra. gaz! Ej, jest gaz. przed nami dwóch. Dawaj! LOL, trzech, jedź. Dobra, spokojnie, spokojnie. I no nie w Nie drzewo. po kamcurach, ej. Dobra, to jest cały team. Tu już Ale jest gaz. jesteśmy w gazie, ej! Ale kurde, Seto, ty myślisz, że ja... Dobra, ja za mam drzewa tutaj i kolory? wysiadajmy tutaj. No, dawać, wysiadać. Ja muszę sobie jedną apteczkę jeszcze wziąć. Leczyć się. Wciągać apteczki nawet jak macie full HP i jedziemy z nimi. Oni strzelają nam w Ale samochód na pewnie. spokojnie. Zabiłem. Nice. Jeszcze trójeczka ino. Jeden kuca tam. Ej, Dobra, ej, Ja będę ja biegam, żeby ich zmylić. Strzelają do mnie, spokojnie. Nie Ja widzę wezmę ich. samochód, żeby ich rozproszyć, wiecie? Jest. Oj, ale A nie, nie to wiem, skąd oni Kaśka. strzelali. Dlaczego to tak zrobiłaś? Nie wiem, czy Ty na pojechałeś lewo tam gdzieś Hongkong? No, tutaj jeżdżę. Ej, on mnie strzela. Już prawie nie żyje. A Kurde, gościu jest jeden tutaj. ja nie widzę- Uważajcie, za tymi drzewami jest jeden jeszcze. Kamil, nie dwóch za jednym drzewem, to było moje drzewo. Jedzie tam w lewo. Ej, z miejsca... Było moje drzewo. Jezus. Ej, gościu jest przy tych bliskich drzewach, moi drodzy, jeden. Te bliskie szuwary takie, kierunek SSE. SS, Ej, a bo tu gaz gaz tu idzie. dochodzi. No, gaz jest. Dobra, wydupiamy. Wydupiajcie, no. Ja do no nie wiem, czy auto to jest taki dobry pomysł. Oj. Jest gościu, ja jadę gościa ostatniego zabiję. Jedź. A, dwójka została Gdzie on tylko. wydupił? Nie wiem. Ale ten, no tu jednego widziałem, on się chyba położył. Nas Żebym tu trójka zrobił została, tak? Szybki lód, ja. Ej, mam snajpę w ogóle. Czy ktoś umie strzelać z niej? I kill jest Ja shield. mam, Takie a masz, małe ale masz z strefy też czymś? nie ma Masz z nabojami? Ja. Chyba ja. Kurde, zaraz byś mi obejrzę. dał, bo to... No ale dobra, to już nie będziemy się... Dobra, zobaczymy. Kogo zabijamy teraz? Mógłbyś mi ją zrzucić, to bym ją wziął, mogę ci dać kałacha. No to dobra, no to chodź, to ci dam. No tutaj, za górkę. Tylko się boję, żeby nas tu nie... Dobra, czekaj, jaka jest amunicja do niej? Drop, 308 chyba, nie? Makruszon, no. Dobra, bierz, wyrzuciłem. O! Ja samochód... Gdzie jest? Biją, odejdź od samochodu, odejdź. Od Na samochodu dół, odejdź. na dół za drzewa idźcie. Kurde, uleczyć się muszę. Najpierw się kryj. Wziąłeś, Dawid, tą snajpę? Zaraz wezmę. Zaraz przyjałcie. Kombinezon Dobra, sobie wziąłem. założę. O, wyglądam teraz jak Yeti. Dajcie Ja idę seta za na drzewa przynętę. daleko. Bożycku. Ej, z gościu, skrada się. Kaj, Gdzie się skrada? Z której strony? A jest, faktycznie. Gdzie? S, na S on jest. Nawet się rymło. No, przy samochodzie jest, może walić w samochód. On jedzie samochodem. Idzie ktoś do was? Nie. Ja walę po aucie, żeby rozdupić. Aha, No już dobra. dupnie. no to spoko. Nie odjadą. Człowiek kompost. Ej, jest gościu do mnie, patrzcie na mnie, po prawej. Gościu biegnie do mnie. Gdzie wy jesteście w ogóle? Dobra, obity jest, tylko żyje jeszcze. Kurde, ja nie widzę, bo jestem za daleko. A tu jest Kamil. To nie. Jezus, jaki Gaz, mnie w gaz. ogóle... Zabiłem go. Kubaka, kurde. Dobra, Dobra. no to Ej, wygraliśmy! Wygraliśmy! To? No. No, nice. A, nice.
Dobra, No to donaty! Kamil, twój pierwszy wygrany mecz! Chodź tu Kamil, chodź tu Kamil. Nie rób mi tak, czemu tak robisz? No, Można czekaj, bić Kamila.